يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إلى يوم الدين، أما بعد. Тахан урок я توحيد الأسماء والصفات дувцаш. Дика да, из توحيد الأسماء والصفات яхар фу яхар да? هو الإيمان بما وصف الله تعالى به نفسه في كتابه. Из саго иман диллар да деггачура лакха волча АллахӀа ший куцаех хьааьнна долаш дола хӀама дий, ший цӀерашцани. Из къоабалдаь хьаэцар ший сий долаш долча Къуръан чу. ووصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم. Иштта Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, лакха волча АллахӀах долаш дола куцаех хьааьнна долаш дола хӀама я. Лакха волча АллахӀа цо аьннача тайпара: من الأسماء الحسنى. Цун хоза йолаш йола цӀераш я, 99 имён оал-кх вай. والصفات العلى. Иштта цун лакха йолаш йола куцаш я, цо хьадоалаш дола куцаш. Эрсий Ӏаьдала аьлча, атрибуташ я уж. وإمرارها كما جاءت بلا كيف. Иштта уж Къуръан тӀа, суннат тӀа хьадахкарах тара, царна тӀа маӀанаш ца доахаш, долча тайпара уж дитар. ХӀана аьлча имам Малика аьннад, رحمه الله تعالى, шийга истиваъ хаьттачул тӀехьагӀа, уж, еррига асмааш хаьттачул тӀехьагӀа шийга: أمروها كما جاءت. То есть, дита ший хьаденача тайпара, лакха волча АллахӀа, Даьла Элчано яхача тайпара. Цудухьа Даьла Элчано яхача тайпара, лакха волча АллахӀа яхача тайпара дита дезаш да уж, цун маӀанаш кӀал ца доахаш, эрсий Ӏаьдала аьлча, философствовать ца деш цу хӀамангахь. Лакха волча АллахӀа йоах: بل يداه مبسوطتان. Наоборот, лакха волча АллахӀа ши кулг луш да. ТӀаккха соцаде деза лакха волча АллахӀа кулг яхаш хилча, кулг аьнна. Амма бакъда адамий кулгах тара дац из кулг. كما يليق بجلاله, аьннад Ӏаламнаха. Цунна хила тоам болча тайпара. Иштта да кхыдолаш дола сифаташ. Сифаташ вай ма аллара тара, صفات الذاتية да, صفات الفعلية да. الذاتية яхар лакха волча АллахӀа сущности, цунца дувзаденна долаш дола сифаташ да, хиланза даргдоацаш яхар да из. Допустим, صفة الكلام. Къамаьл деш хилар лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀа йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: وكلم الله موسى تكليما. Лакха волча АллахӀа къамаьл дир йоах Мусайга къамаьл дар ха. Вахьи хиннад из Муса пайхамарга Ӏодоссаш дола. Вай Даьла Элчанга бивасита дессад вахьи. Даьлера салот-салам хилда Даьла Элчанна. Жабраил малайк, عليه السلام, Даьлагара вахьи Ӏокхухьаш, Къуръан сий долаш дола аяташ. Амма бакъда Муса пайхамарга, цар умматага доссаш хинна долаш дола вахьи лакха волча АллахӀа къамаьл деш хиннад. Иштта хьабелгалваьккхав Муса пайхамар. Цудухьа цох صفة ذاتية оал. صفة ذاتية яхар сущности дий хьаца, хьоца хиланза даргдоацаш дола хӀама да къамаьл дар. ТӀаккха ولله المثل الأعلى. Лакха волча АллахӀа лакха долаш дола масал да, лакха йолаш йола пример я. Вай тара вац из махлукъаташта, хьакхелла йолча хӀамашта. كما جمع الله تعالى بين إثباتها. Лакха волча АллахӀа хьагулдерах тара дуккха аяташ доссадарца, уж сифаташ соцадаргахь. Сифаташ соцадар яхар фу яхар да? Куцаш дий лакха волча АллахӀа ший да яхаш. Из Ар-Рахьман хилар, из Ар-Рахьим хилар. ЦӀераш ма йий уж, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим яхаш. Цунах хьадоалаш дола куц малагӀа да аьлча, Ар-Рахьман ذو رحمة ва из, тӀаккха къахетам болаш вар ва из шийгахь. Ар-Рахьим гешт деш вар ва из, гешт дар долаш ва из. Из да цунах хьадоалаш дола, الصفة مشتق منها оал цох. Цунах хьадоалаш дола сифат. ونفي التكييف عنها. Иштта из мишта да из? Лакха волча АллахӀ къамаьл деш ва, мишта ду цо из къамаьл аьнна, вай дувца йиш йолаш дац, е хетта йиш йолаш дац. ХӀана аьлча, муджассима болаш болча наха, мушаббиха болаш болча наха тара даь, فرارا من التشبيه дӀабайдаб уж. فرارا من التشبيه яхар фу яхар да? Лакха волча АллахӀа тара вергвац вай цхьаккха адамах а, е жинах а, цхьаккха дий хьона довзача хӀамах тара ве йиш яц АллахӀ. АллахӀ лакха ва аьннад цар. Естественно, лакха волча АллахӀа ший сий долаш долча Къуръан чу хьааьнна долаш дола куцаш дий, цунах маӀан ца доаккхаш байдаб уж. Допустим, мутакаллимунаш аьннад: بل يداه مبسوطتان яхаш долаш дола аятагахь. Амма, наоборот, цун ши кулг луш да шоана яхар дий. Из фу яхар да? Цхьан кулгаца хьакховдаь долаш дола хӀама дукха кховдаь да, коанаш кховдаь, шин кулгаца кховдача. Тахан вай кулгашца дусташ мичад лакха волча АллахӀа кулгаш. Амма бакъда, كما يليق بجلاله, АллахӀа хила тоам болча тайпара да уж кулгаш. Лакха волча АллахӀа кулгаш аьнна хьаяьккхай из белгал болаш бола Ӏарбий мотт бий, цунца кхетадеш аят Ӏодоссадарца. Даьла Элчан, Даьлера салот-салам хилда цунна. Цудухьа лакха волча АллахӀа соцадаьча тайпара соцаш хила деза сифат. Цо нафи даь, дӀадаьккха долаш дола, из мишта да яхар дий, хеттар саго. نفي التكييف عنها яхар фу яхар да, из мишта да яхаш хеттар, запретить даь да из хетта. Цхьа саг вац из хетта йиш йолаш. Лакха волча АллахӀ мишта ва, хӀана аьлча лакха волча АллахӀ ва хьукам деш наха тӀа. Нах бац АллахӀа тӀа хьукам деш. АллахӀ ва хьаяхаш дий хьога, са ши кулг луш да, йоах цо. Комаьрша ва яхар да из. А, йоах, иштта ала йиш яц яхар, кулга тара ду вай из. Из хьаькъал лоаца хилар да сага. Цудухьа мутакаллимунаш цхьорой ма аллара тара маӀан даьккхад, نعمتان или قدرتان аргда вай цох аьнна. НиӀмат яхар кхетадеш да, дика мел долаш дола хӀама да из, дий, сага хоасташ дола. قدرتان яхар ши низ аьнна да. مبسوطتان аьлча. بل يداه, ши кулг مبسوطتان. في كتابه, цо Ӏодоссадаь долаш дола Къуръанагахь. في غير موضع, дуккхача метташка доаладаьд цо аяташ, хьахайташ. Лакха волча АллахӀа йоах ший сий долаш Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Царна хьалхашка дар, царна тӀехьашка дар ховш ва, йоах, лакха волча АллахӀ. То есть адамаш, жинаш, са мел долаш дола хӀама, цар мел леладеш дола хӀама ховш АллахӀ ва, Ӏилма дӀакхоачаш вар. Амма бакъда, ولا يحيطون به علما. Лакха волча АллахӀа Ӏилма дӀакхоачаш бац нах. Из мишта ва, цун хьалхашка фуд, цун тӀехьашка фуд. То есть моттиг яц лакха волча АллахӀа. АллахӀ саца ва Ӏарша тӀа. Цудухьа ворхӀ тайпара аят дессад, الرحمن على العرش استوى яхаш да аят. Лакха волча АллахӀ بذاته, ший сущностаца, ше мел долча хӀамал лакха ва Ӏаршал тӀа, ворхӀ сигалел тӀа. Иштта соцадеш да салаф ас-салихь Ӏакъидат. Цудухьа цхьан аятага йоах, хьахайташ сразу цу аята тӀа, хӀана аьлча Ӏилма долаш вар АллахӀ ма вий, наха хьалхашка дар, тӀехьашка дар, уллув дар, юстара дар, цар дегашка дар ховш вар АллахӀ ва. Амма бакъда АллахӀах хӀама ховш бац нах, е Ӏилма дӀакхоачаш бац. ليس كمثله شيء, йоах лакха волча АллахӀа. Из мо хӀама дац шоана, йоах лакха волча АллахӀа мо. АллахӀа из аят доссадар фу бахьан да? Наха ховргдолаш, наха тардергдоацаш маӀан. Е цу аята тоадар иман дилла болаш болча наха цар уйла йора укх аятага. Ши кулг луш да, йоах лакха волча АллахӀа. Значит, цунна тара хӀама дац уж, адамашта тара дац уж ши кулг. كما يليق بجلاله, АллахӀа хила тоам болча тайпара да уж ши кулг. ولله المثل الأعلى. Лакха волча АллахӀа лакха долаш дола масал да. Вай тара дац уж кулгашта. والعياذ بالله. وهو السميع البصير. Из хозаш вар ва, гуш вар ва. ТӀаккха тахан оалачо, хоаттачо хаттар ма лой, саг гуш ва, хозаш ва. Веций? Амма бакъда лакха волча АллахӀа хазари, хьахазари цаӀ дац. Хьадар, сага дар, адама дар, допустим, السمع القاصر оал цох. Определённый хӀама хазац хьона хьа. Лакха волча АллахӀа хьона хьаенна йолча возможносташка хьежжа. Эрсий аьлча, определённый частоташ хоз хьона, звуки. Кхы хозаргьяц хьона. А ولله المثل الأعلى, лакха волча АллахӀа лакха долаш дола масал да. Цунна тара дац вай из хазар. Иштта да бӀаргагора, допустим, дӀа пена тӀехьашка дар гургдац хьона. Хьа низ кхачац цох, лакха волча АллахӀа ограниченно кхеллав хьо, кхы мел волаш вола саг, е адам, е жин ховш дац цу пена тӀехьашка фуд. ХӀана? Лакха волча АллахӀа ограниченеш оттаяьй. ХӀана аьлча хьакхелла махлукъаташ вай долаш дар, вай хьашт дац АллахӀ. А АллахӀ ше мел долаш дола хӀама гуш ва, хозаш ва. Цудухьа ليس كمثله شيء. Из мо цхьаккха хӀама дац шоана, وهو السميع البصير. Из хозаш вар ва шоана, гуш вар ва шоана, йоах. Цхьаькха аятагахьа лакха волча АллахӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدركه الأبصار. Лакха волча АллахӀа наьха бӀаргаш, наьха бӀаргагора тӀакхоачаш дац цхьаккха тайпара. Ховргдац царна, из мича ва ховргдац царна, е зе вел, зе лургвац царна. Лакха волча АллахӀ цхьаннахьа вац царна, вайна гуш йола махлукъаташта юкъе. Лакха волча АллахӀ Ӏарша тӀа ва. بذاته، كما يليق بجلاله. بذاته яхар ший сущностаца, цун хила тоам болча тайпара. كما يليق بجلاله аьнна Ӏоттаха деза, хӀана? Мушаббихьи, муджассима цар цунах кодвоагӀаргдоацаш. كما يليق بجلاله яхар фу яхар да? Цун хила тоам болча тайпара. Цудухьа лакха волча АллахӀа товре ма аллара тара масал лакхагӀдар да. Вай хьаькъалашта дусташ дац из. وهو يدرك الأبصار. Из ва, йоах, наьха бӀаргагора дий, наьха бӀаргаш тӀакхоачаш, нах фузу, фу гу наха. Наха хьалхашка дар, наха тӀехьашка дар, наха бӀаргагуш дар, наха мотташ дар, хеташ дар. Деррига цун Ӏилма дӀакхоачаш. Лакха волча АллахӀа бӀаргагора, хьа мел долаш дола хӀама, сага бӀарга мел гуш долаш дола хӀама. ХӀанз вай укх чу мел дагӀаш дола сага бӀаргагуш дола хӀама, цунна тӀакхоачаш ва лакха волча АллахӀа. Вай дац лакха волча АллахӀа бӀаргагора тӀакхоачаш. ХӀана аьлча вай зувш ва АллахӀ. Вай махлукъаташ да, вай бӀаргагора ограниченни да. Амма бакъда лакха волча АллахӀа ограничени йолаш вац цхьаккха тайпара. ХӀана аьлча цун мел долаш дола куцаш, цун мел йола цӀераш йизза я уж. Накъс яц цига цхьаккха тайпара. Эшам болаш дац лакха волча АллахӀа хӀама. Шедар дизза да. وهو اللطيف الخبير, из кӀаьдвар ва нахаца, الخبير, ховш вар ва из, геттара тӀех ховш вар наьха хьалаш. Ламаз дергда вай. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ТӀаккха лакха волча АллахӀа куцаш дувцаш да вай. Ас-СамиӀ хилар, Аль-Басир хилар, цхьаккха хӀама из тара ца хилар. ДӀахо имам Тирмизечо доаладаь хьадис да Сунан яхача жайна чу, عن أبي بن كعب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Убай бин КаӀб من كتاب الوحي ва. То есть, Даьла Элчано, Даьла Элчанга вахьи Ӏодессачул тӀехьагӀа Къуръан аяташ дӀаяздеш хиннав из. Иштта сахьаби ва Убай бин КаӀб. Цо йоах: أن المشركين قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني لما ذكر آلهتهم. Даьла Элчанга, Даьлера салот-салам хилда цунна, Къурайш тайпан болаш бола мушрикунаш хаьтта хиннад цар, аьнна хиннад цар, шоай даьлий цар хьоахабаьчул тӀехьагӀа: انصب لنا ربك, вувцал тхона хьай Даьла, вувцал тхона, аьнна. Мишта ва хьа Даьла, аьнна. ХӀана аьлча цар даьлий ма хиннабий цар, Аллати, Аль-Ӏуззаи, Аль-Манати, разный тайпара. Аль-Хубаи яхаш, цӀераш йолаш жӀаргаш хиннад цар, даьлий баь лийца. ТӀаккха лакха волча АллахӀ цаӀ ве, лакха волча АллахӀа мара Ӏибадат ма де, аьнна. Цо АллахӀ хьоахаваьчул тӀехьагӀа, вувцал тхона хьай Даьла, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха лакха волча АллахӀа доссадаьд вайна тахан дукха дезаш, вайна довза долаш Суратуль-Ихлас. بسم الله الرحمن الرحيم. Лакха волча АллахӀа йоах: قل هو الله أحد. Даьла Элчанга еш обращени я ер. قل, Ӏа дӀаала, йоах Даьла Элчанга. هو الله, из АллахӀ, أحد, цаӀ ва хьона из, йоах. ЦаӀ ва яхар фу яхар да? Цунца новкъост вац хьона цо, е халкъ хьакхоллача хана, шоана рузкъ луча хана, е сигаленаш, лаьттанаш кхоллача хана, е шийна Ӏибадат дара новкъост волаш вац из. ЦаӀ ва из. ЦаӀ ва яхар фу яхар да? Цхьаккха хӀаманга хьашт вац из яхар да из. Кхетадеш хилча мишта хул? Саг цхьаь хилча, хӀанз адамашта юкъе саг хьаийцачул тӀехьагӀа, цхьаь хила магац цунна. Е да хила веза цунца, е нана хила еза цунца, е воша хила веза, е йиша хила еза, е сесаг хила еза, е воӀ хила веза. Постоянно хӀаманга хьашт ва-кх саг. Лакха волча АллахӀ хьашт вац, цаӀ ва из. Лакха волча АллахӀа дӀайоах царга из. Цар хаьттачул тӀехьагӀа Даьла Элчанга. الله الصمد. Ас-Самад яхар, цунах ловш дар фуд аьлча, йоах Ӏаламнаха. Ас-Самад, цхьаккха хӀаманга хьашт ца хилар да из, йоах лакха волча АллахӀа. АллахӀ цаӀ ва аьнна хӀама йоахий цо? Хьалхарча аятага: قل هو الله أحد, Ӏа дӀаала, лакха волча АллахӀ цаӀ ва. الله الصمد, из АллахӀ, Самад, цхьаккха хӀама эшаш вац шоана, адамашкара, е жинашкара, е сигаленашкара, лаьттанашкара. Хьашт вац из царга яхар да из. Амма бакъда хьакхеллай уж лакха волча АллахӀа. Цхьа низам долаш, цхьа хьикмат долаш. ТӀаккха ас-Самад аьлча, والصمد الذي, из малув из, ас-Самад яхар, цхьаккха хӀаманга хьашт доацар, لم يلد ولم يولد. لم يلد, дезалхо Ӏовеча тайпара Ӏоваь вац цо, ولم يولد, е из Ӏоваь вац, тахан вайна довзача тайпара. Мишта кхетаде дезаш да из? Адам, саг хьахинначул тӀехьагӀа, хӀара хьа мел ховш вола саг ховш ва, цхьа ха-зама яьлча, из саг лергволга. ХӀара лед мел долаш дола хӀама да укх лаьттан букъ тӀа, адам дар, жин дар, кхы мел йолаш йола хӀама. Из лед ма дац хьона, йоах Ӏаламнаха, цун тӀехьа, цун когаметта кхыдар хьадоагӀаш мара. А лакха волча АллахӀ постоянно ва. ЦаӀ ва из. Кхы цунна тара хӀама дац цхьаккха тайпара. Из дӀахайташ Къурайш тайпан кераста нахага, мушрикунашка дӀадаь хитӀаб да ер лакха волча АллахӀа Даьла Элчан метта тӀа гӀолдаьнна, уж аяташ Ӏодоссадарца. Из бахьан долаш, ولم يكن له كفوا أحد йоах из аят Ӏочакхдоалаш. ولم يكن له كفوا أحد яхар, ولم يكن له شبيه ولا عديل. Е цунна тара цхьаккха хӀама хургдац хьона, е из миссел нийса долаш, из миссел низ болаш, АллахӀ мо. ЦаӀ ва из. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Из мо цхьа хӀама дац, лакха волча АллахӀ мо. Из хозаш вар ва, гуш вар ва. То есть тара вац вай из лаьттан букъ тӀа йолаш йолча хӀамашта. Цудухьа лакха волча АллахӀа хоза йолаш йолча цӀерашца хьадоаладаь Къуръан аяташ да, пайхамара хьадисаш да, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча Ӏаламнаха из кхоалагӀа долаш дола навӀ, кхоалагӀа долаш дола дакъа, توحيد الأسماء والصفات яхар, Уж лакха волча АллахӀа хоза цӀераш хиларе, 99 имён АллахӀа оал вай. Цар хьадоагӀа, цу 99 имён АллахӀа хӀара ший цӀери, ший сифат долга. Сифат яхар из атрибут я лакха волча АллахӀа. То есть куц да из цунах хьадоалаш дола. Из долаш хилара далил да ер. Лакха волча АллахӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى. Лакха волча АллахӀа хоза йола цӀераш я шоана. فادعوه بها. Цу цӀерашца делаш дуӀа оаш деш хилча. Цу цӀерашца деза дуӀа деш хилча. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа цӀераш хьееш, цу АллахӀа асмаашца, цӀерашца тавассул деш хила веза саг. يا رحمن، يا رحيم، يا ملك، يا قدوس، يا سلام. ХӀа, Веза хинна вола Даьла, аз хьогара дех хьа мел дола хоза куцашта, хьа мел йола хоза цӀерашца, оалаш хила веза дуӀа деча хана. Ӏа яхача тайпара цар маӀан кхетаде хьожа-хьожаш. Даьла Элчано аьннача тайпара, Даьлера салот-салам хилда цунна. ТӀаккха фу йоах лакха волча АллахӀа? ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа цӀераш хьоеш де дезаш да из дуӀа. ТӀаккха Ӏочакхвоалаш йоах: وذروا الذين يلحدون في أسمائه. Биталаш уж, лакха волча АллахӀа цӀерашца иман ца дуллаш болаш бола нах. Уж цӀераш кхоабал ца еш болаш бола нах. То есть кхоалагӀа долаш дола дакъа, лакха волча АллахӀа сифаташ хилар признавать ца деш бола нах ба уж. Цун цӀераш признавать ца еш бола нах. Хьайолаш йола тоабаш хул. Допустим, хьаэца вай муӀтазилий тоаба. Хьаэца вай джахмитий тоаба, хьаэца вай. Цар фу аьннад? Ар-Рахьман оалий? Ар-Рахьман ва из بلا رحمة, йоах цар. Ар-Рахьман яхар фу яхар да? Къахетаме вар яхар дий из? بلا رحمة, къахетам боацаш. ХӀана аьлча къахетам хьайбий ший Ӏасилгацеи хул къахетам, наьний ший дезалхочунцеи хул къахетам. Вай къахетам ба аьнна оале, АллахӀ тара ва вай царна яхаш, из лоаца хьаькъал долаш дола къамаьл да цар хьадеш тахан. Амма бакъда царех бакъояь я сай кхыйолаш йола тоабашка. Къаьстта мутакаллимуний тоабаш я, царгахьа мутакаллимунаш Даьла аятех, Даьла сифатех, Даьла цӀерах къамаьл деш йолаш йола тоабаш я. Тахан болаш ба уж нах. Цар уж биталаш йоах, хӀана аьлча, дукха долча хьалехь илхьад да цар лакха волча АллахӀа цӀерашца. Илхьад яхар фу яхар да? Цун маӀан доаккхаш хилча, цхьаккха хӀамах ца тешаш саг яхар да из. Или атеизм оал цох, эрсий аьлча аьлча. То есть къоабал дац цар цхьаккха тайпара лакха волча АллахӀа сифат. Царех гӀалгӀа лелаш йоах, биталаш уж йоах. Лакха волча АллахӀа куцаш, цун цӀераш къоабал ца еш болаш бола нах ба уж. ДуӀа деча хана лакха волча АллахӀа ма йоахий хьога, лакха волча АллахӀа хоза цӀераш я, цу цӀерашца дуӀа делахь. А, йоах цар, лакха волча АллахӀа цӀераш яц йоах, цӀераш яле а маӀан долаш яц уж цӀераш йоах. То есть просто маӀан доацаш хьаде, Къуръан маӀан доацаш ма дац, والعياذ بالله. Деррига цу Къуръан тӀа мел доагӀаш дола хӀама маӀан долаш ма дий. Иштта хӀамаш дувцаш бола нах ба уж. Царех лорале йоах вайга лакха волча АллахӀа. Цхьаькха аятагахьа: قل ادعوا الله. Дала царга йоах: ادعوا الله, АллахӀага кхайка, аьле. أو ادعوا الرحمن. Е къахетаме волчунга кхайка, аьле, ала царга йоах. Из хьахайташ да, АллахӀ аьларий, цу АллахӀ яхаш дола дош дий, из цӀи йий лакха волча АллахӀа цӀи. Цо чулоацаш кхыйолаш йола цӀераш йолга, 99 имён. Цун куцаш долга, деррига чулоацаш из цхьа цӀи я. Цудухьа лакха волча АллахӀа яьккха цӀи я из, исмул Ӏалам. جل جلاله. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. МоллагӀа цӀераца цар дуӀа дой, моллагӀа тайпара цар цӀи яьккха дуӀа дой, فله الأسماء الحسنى, цунна, цу лакха волча АллахӀа хоза цӀераш я йоах. Тхьовра ма аллара тара 99 имён АллахӀа я уж, эрсий аьлча аьлча. Из бахьан долаш цхьаькха аятагахьа: الله لا إله إلا هو. Из АллахӀ, لا إله إلا هو. Цхьаккха тайпара Даьла вац шийна Ӏибадат де хьакъ долаш из воацар. АллахӀ аьнна аьлча, цӀи, лакха волча АллахӀа цӀи вай йоаккхаш яр. Цунна мара дац Ӏибадат. ТӀаккха ан-НуӀман ибн Башира дийца хьадис да: إن الدعاء هو العبادة. Из дуӀа Ӏибадат да шоана из. ДуӀа Ӏибадат да аьнна хьакъоастадаьд Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, хӀана аьлча из дуӀа Ӏа АллахӀа де дезаш хилча, АллахӀа ца деш кхычо из дергдоацаш. Тахан мел дукха нах ба АллахӀа де дезаш дола дуӀа каша деш, каша дӀабехка боахкача наха деш. Укх каша дӀаваьнна волча сагага гӀолла да лакха волча АллахӀа жоп лар дог доахаш дуӀа аз яр яхаш. Или же цу каша дӀаваьнна волча сага моттиг бахьанца дех аз АллахӀага сона дуӀан жоп лургдолаш яхаш. Тавассул бил амват оал цох. Из тавассул мазмум да. Йиш яц цу тайпара тавассул де. То есть тавассул би джахихи хул из. Цу дӀаваьнна волча сага моттиг бахьанца са дуӀан жоп далахь яхаш. Лакха волча АллахӀа ма йоахий хьога: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ادعوني, сога де дуӀа, йоах лакха волча АллахӀа, أستجب لكم, аз лургда шун дуӀашта жоп. АллахӀ мара вац дуӀан жоп де низ кхоачаш вар. ТӀаккха АллахӀа мара де йиш йоацаш дола Ӏибадат, тхьовра вай ала ма аллара тара, дуӀа Ӏибадат да аьлар. Из дуӀа АллахӀага мара де йиш яц. Цудухьа АллахӀ ва из АллахӀ, لا إله إلا هو, из воацар кхы Даьла вац шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. АллахӀ мара вац шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. Кхы цхьаккха нах даьлий баьлий лийца хӀамаш Ӏибадат де йиш йолаш яц шоашта. Цудухьа тавассул дика хьаяь йола аӀмалаш я саго, дика Ӏамалаш. Цунца ду тавассул. То есть, хьа веза хинна вола Даьла, иштта дика хӀама даьдар аз, хьонеи сонеи мара хацар Даьлага. Хьа веза хинна вола Даьла, нагахьа санна Ӏа ер къоабалдаь, согара дӀаийца дале, ер хьа духьа хинна дале, аз деш дуӀан жоп да сона, аьнна, саго дехар да из. Или же лакха волча АллахӀа хоза йолча цӀерашцани, куцашцани цо дехар да из, царца тавассул деш. Хьа веза хинна вола Даьла, е хьа цӀераш аз къоабалъеш, Ӏа аьннача тайпара, ахарца иман дилла волаш, дех аз хьогара, хьа веза хинна вола Даьла, са дуӀан жоп далахь яхаш, Ӏа дехар да из. Иштта Ӏаламнаха магадаь долаш долча тавассулех тавассул да, допустим, салихь волаш вола саг вий, дийна волаш вола саг, не венна саг, дийна саг. Допустим, Даьлах кхераш, дӀатӀахьежача гуш ва-кх хьона иман долаш волга саг. Далла Ӏаса воацаш, даим цӀена Ӏибадате волаш саг. Цунга дӀатӀавахе оал Ӏа: иштта хьа дуӀан жоп лургдолаш санна хет сона лакха волча АллахӀа, дуӀа де сона, иштта хӀама да сона, аьнна. Из мегаш да, могадаь да из Ӏаламнаха. Дийна волча сагагара. Амма бакъда венна волаш вола саг дӀахозаш вац. إنك لا تسمع الموتى, йоах лакха волча АллахӀа, хьо низ кхоачаш вац хьона цу байнача нахага из дӀахазийта. Цудухьа вурийтта тахан хӀара Даьла дина Ӏодешаш да вай ламаз бисмал, парз ламазашка. Уж парз ламазаш хьакъоастадаьчул тӀехьагӀа: إياك نعبد وإياك نستعين. Хьона мара Ӏибадат дац оаха, хьогара мара гӀо лахац оаха, яхаш. ТӀаккха автоматически АллахӀа мара де йиш мичай Ӏибадат? Вай аьлар-кх тхьовра дуӀа Ӏибадат да аьнна. АллахӀа мара дац. Цудухьа АллахӀа цӀераш хьоаеш де деза лакха волча АллахӀага дуӀа. له الأسماء الحسنى, цу лакха волча АллахӀа я хоза цӀераш. Уж хьоаеш де деза из. Цудухьа Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما. Лакха волча АллахӀа 99 цӀи я аьнна. 99 я уж. Лакха волча АллахӀа уж цӀераш я аьнна. من أحصاها دخل الجنة. Уж лаьрхӀа волаш вар ялсмале вахав аьнна, уж цӀераш лаьрхӀа волаш вола саг. ЛаьрхӀа вар яхар фу яхар да? Уж цӀераш лаьрхӀа яр аьнна мича вода из ялсмале? Уж цӀераш цо Ӏомаяь дагахь, цар маӀан Ӏомадаь, цар фу йоах хьажа, метта тӀа лелаяь волаш вола саг ва из, дуӀа деш цу цӀерашца. Хьай веза хинна вола Даьла, къахетаме вар ма вий хьо, къахетам белахь сох. Хьай веза хинна вола Даьла, гешт дер ма вий хьо, гешт делахь сох. Хьай веза хинна вола Даьла, рузкъа луш вар ма вий хьо, рузкъа далахь сона. ТӀехье ялахь сона. Иштта дехаш. Хьайца тоам мел боацача хӀамаех цӀена волаш АллахӀ ва хьо. СубхьаналлахӀ оал-кх вай тахан. Аль-Къуддус яхар из яхар да, Ас-Салам яхар из яхар да, цу маӀанга да уж дешаш. Иштта алар да из. Цудухьа тахан сагото бала кхаьча хилча, Ӏан ӀабдиллахӀ бин МасӀуда дийца хьадис да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хало бала цунга кхаьчача, цхьа сагото цунга кхаьчача, цо уж дешаш дӀаоале, цунна хургдар дувцаш. Уж малагӀаш да аьлча: اللهم إني عبدك. Хьай веза хинна вола Даьла, со хьа лай ва, яхаш. اللهم яхар, я АллахӀ, аьнна, дӀакхайкар да хьо лакха волча АллахӀага. إني عبدك, со хьа лай ва. ابن عبدك, хьа лай волчун лай ва, воӀ ва со. То есть да ва, цо вувцаш вар ший да. Цун воӀ ва со, йоах цо. ХӀана аьлча цун да лакха волча АллахӀа лай ва. ابن أمتك, хьа лай йолча нана, то есть цун, цу сага нана. Цун воӀ ва со. ابن أمتك، ناصيتي بيدك. ناصيتي بيدك яхар фу яхар да, тахан оалаш да-кх вай: لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول, е чӀоагӀале ма яц, мощь, ولا قوة, е низ ма бац, إلا بالله, лакха волча АллахӀа бар мара. То есть хьа низаца ба са низ яхар да, Ӏа низ ца балча бац са низ. КӀалвиса ва со, Ӏа сона низ хьа ца лой. Из العبودية التامة оал цох. То есть лакха волча АллахӀа Ӏибадат дар полностью хьалдиза хилар да из дешаш дӀаоалача хана. Е дешаш сагото бала кхаьчача оалаш да. ДӀахо Ӏочакхвоалаш йоах: ماض في حكمك. Сона тӀехьа Ӏа даь долаш дола хьукам. Лакха волча АллахӀа хьукам деш ма дий, тхьовра ма аллара тара адамашта, ший хьакъала махлукъаташта тӀехьа. Ӏа даь долаш дола хьукам чакхдаьнна да сона тӀехьа. Хьукам яхар цо яь йолаш я кхел. Лакха волча АллахӀа кхел чакхъяьннай хӀара адама тӀера, хӀара жина тӀера, Укх лаьттан букъа тӀа са долаш, са ца долаш хӀамаш, хьа мел кхелла йола хӀамаш тӀера лакха волча АллахӀа хьукам хинна чакхдаьнна да. عدل في قضاؤك. Ӏа сона дохар дий, просто предопределени Ӏа сона яр, эрсий Ӏаьдала аьлча. Сона тӀа Ӏа яь йола нийса кхел чакхъяьнна я-кх, нийса я-кх из. Нийса хинна я-кх из Ӏа яь йола кхел. Сога зе кхаьча дале, сога дика кхаьча дале. Иштта хила деза хӀара бусалба сага Ӏакъидат. Шийга бала кхаьчача гӀадводаш хила веза из, الحمد لله оалаш. إنا لله وإنا إليه راجعون. Вай АллахӀа да, АллахӀагара дезар долаш да, хоастам ба-кх лакха волча АллахӀа. Оалаш хила веза из. أسألك بكل اسم هو لك. Аз дех хьога хьа мел йолча цӀерашца. ХӀара цӀи лакха волча АллахӀа хьахьоаяь йола цӀераш я уж. Ший Къуръан чу, суннат чу. Цу цӀерашца дех аз хьога, яхаш, мел чӀоагӀа дуӀа да ер, иштта аьнначул тӀехьагӀа. سميت به نفسك. Хьайх Ӏа яьккха йола цӀи. То есть сий долаш дола Къуръан чу цо хьахьоаяь йола цӀераш я уж. Даьла Элчано хьааьнна йола цӀераш я уж, Даьлера салот-салам хилда Даьла Элчанна. أو علمته أحدا من خلقك. Е Ӏа хьакхелла долча махлукъатех Ӏа Ӏомаяь йола цӀераш. То есть пайхамарашта Ӏа Ӏомаяь йола цӀерашта, е малейкашта Ӏомаяь йола цӀерашта. Пайхамарашта хайнаш, пайхамараш хьааьнна уж цӀераш малагӀаш я. Цу цӀерашца дех аз хьога, яхаш, лакха волча АллахӀага. أو أنزلته في كتابك, е хьай жайна чу йоссаяь Ӏа. То есть Къуръан да из. Цу Къуръан чу, сий долаш дола Къуръан чу лакха волча АллахӀа цӀераш йолаш я. Цу цӀерашца дех аз хьога, яхаш. أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Е хьайга, хьай къайладаьнна долаш дола Ӏилма дий, علم الغيب оал цох. Лакха волча АллахӀа мара ца ховш дола Ӏилма да из. Лакха волча АллахӀа къайле я из, наха хайта йоацаш я. Хьайга Ӏа йита йола цӀераш, тхона хайна йоацаш я, е адамашта, е жинашта, цхьанне хӀама. Царца дех аз хьога, яхаш, лакха волча АллахӀага. Геттара чӀоагӀа ӀотаӀар да ер лакха волча АллахӀа дуӀа деча хана. أن تجعل القرآن ربيع قلبي. Из Къуръан Ӏа са дега бӀаьсти ергйолаш. БӀаьсти яхар хоза ха я-кх, еций? Буц хьалаташ, хи тоталуш, Ӏодолалуш. Ше мел долаш дола хӀама баьццара дерзаш, хьатӀадоалаш. Иштта дий хьона из Къуръан хьона дезалургдолаш яхар да из. Ӏаламнаха аьннад, ер дуӀа дечул тӀехьагӀа Къуръан дезалургда аьнна сага. أن تجعل القرآن ربيع قلبي. Ӏа Къуръан дергдолаш са дега бӀаьсти. БӀаьсти яхар эггара хоза йолаш хеза из. Расцвет я-кх из. ХӀамаш хьатӀайоалаш ха я из. Лаьттан букъа тӀа кӀалхара. Цу чу мел йолаш хӀама хьаара йолаш. Буц яр, кхы яр, хьатӀа мел йолаш хӀама. ونور صدري, са дег сердал из хургйолаш, нур хургдолаш из Къуръан. ХӀана аьлча, дега бӀаьсти из хилча нур хила ма дезий, хӀана аьлча Къуръан нур да. Кхыдолча аяташка нур аьнна цӀи яьккхай цох. وجلاء حزني. جلاء حزني яхар бала тӀера Ӏа дӀаайбергболаш сона тӀера. Сагото. حزن сагото я. Сагото тӀера дӀаайбергйолаш дешаш дӀааьнначул тӀехьагӀа. Сагото кхаьча ма йий ер, тхьовра Даьла Элчано яхача тайпара. وذهاب همي. Сога кхаьча йола хало Ӏа сона тӀера дӀаайбергйолаш. Цо дӀааьлча, йоах Даьла Элчано, уж дешаш дӀааьлча цо, йоах цу Даьла Элчано: إلا أذهب الله همه وحزنه. Дала цо уж дешаш дӀаоалийтаргдац цунга, йоах лакха волча АллахӀа, уж дешаш. Цунна тӀакхаьча йола хало, бала Дала тӀера дӀаайбеш мара. Уж дешаш дӀааргдац цо, йоах. وأبدله مكانه فرحا. Иштта цун когаметта лакха волча АллахӀа гӀадвахарца хувцаргда цунна, йоах, цун саготои балеи. Уж дешаш цо дӀааьлча. Цудухьа ер хьадис дӀачакхдоалаш, Даьла Элчанга хаьттад, Ибн МасӀуд ма вий ер дувцар, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд ва ер. فقيل, хаьттар, йоах, Даьла Элчанга: يا رسول الله, ва Даьла Элча, ألا نتعلمها؟ ТӀаккха Ӏомадой оаха уж дешаш? Ӏомаде дезаш дий тхо уж дешаш? بلى, аьлар, йоах, Даьла Элчано, Ӏомаде, аьнна, Ӏомаде дезаш да шо уж, аьнна. ينبغي لمن سمعها أن يتعلمها. ХӀара зӀамига мел хержа волаш вола саг, дӀахеза волаш вола саг вий уж дешаш, цунна Ӏомаде тӀехьа да уж дешаш, аьнна. То есть эрсий Ӏаьдала аьлча, следует ему учить эти слова яхар да из, эрсий Ӏаьдала аьлча. Цудухьа уж дешаш хьахезача Ӏомаде тоам ба иман дилла болаш болча наха. Къаьстта сагото, бала кхаьчача е дешаш дешар. Дика да лоацца аьлча, мисалаш доаладергда вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, суннатагахьа йолаш цӀераш йоалаергья вай, лакха волча АллахӀа цӀераш цо мишта яхай. Лакха волча АллахӀа ший сий долаш дола аяташкахьа мишта доаладаьд уж хоза долаш дола куцаш, цӀераш. Лакха волча АллахӀа ший сий долаш долча Къуръан чу дуккха метташка ший хоза йолаш дола цӀераш хьоаяьй, ший дизза долаш дола сифаташ хьоадаьд. Царех цаӀ да: إن الله كان عليا كبيرا. Боккъала лакха волча АллахӀ хиннав, Хиннав яхар волаш ва из хӀанз а. Хинна хиннав из, хургволаш ва из. عليا, лакха волаш. Массадолча хӀамал лакха ва лакха волча АллахӀ. Тхьовра истиваъ хьадар-кх вай, хьадацарий? بذاته. ТӀаккха саго ала йиш яц тахан, аят хьакхувла кхувлаш. Къаьстта дий хьона أهل الزيغ، أهل الضلال، أهل الشبهات болаш бола нах ба-кх уж. Шоай дог дӀатилла яхар да أهل الزيغ. Нийсача хӀаман тӀера дӀатилла болаш бола нах ба уж. Нийсача хӀаман тӀера баьнна нах ба уж. Цар йоах, аят хьадоаладеш: «وهو معكم أين ما كنتم». Из шоаца ва шоана, из лакха волча АллахӀ, шо миччахьа дале а, аьнна. والعياذ بالله. ТӀаккха ظاهرا маӀан даьккха нах ба. «وهو معكم أين ما كنتم» яхар, из шоаца ва шоана лакха волча АллахӀ, шо миччахьа дале а яхар, بعلمه, ший Ӏилманца. Цхьа хӀама къайладаьдац оаш леладеш долча хӀамаех яхар да из АллахӀа. Шо миччахьа дале а, ховш хургва лакха волча АллахӀа оаш фу леладу. Цудухьа хьадисагахь доагӀа: «اتق الله حيث ما كنت». Лакха волча АллахӀах кхера, хьай миччахьа вале а кхералахь цох. Хьай миччахьа вале а къайлаваргвац хьо цунна яхар да из. ТӀаккха Бишр аль-Мирриси яхаш цхьа саг хиннав, мутакаллимунех хиннав из саг. Цо фу оалаш хиннад ший сужуд деча хана? Эрсий Ӏаьдала аьлча, «Пречист мой нижайший Господь», оалаш хиннад цо. Лакха волча АллахӀ лакха ма вий ший мел долча хӀамал. والعياذ بالله, цо массанахьа ва яхар дий, нижайший ва яхар да из. ТӀаккха Ӏаламнаха маӀанаш, Ӏаламнах, мутакаллимунех ма бий Ӏаламнах. أهل الزيغ болаш ба, то есть шоай Ӏакъидат галдаьнна яхараш ба уж. Цар аьннад, массанахьа из хилча дий хьона, наха цӀена еш моттигашка ва аьнна адамаш да вай, АллахӀ мишта хул из? Хьаькъало къоабалдеш хӀама мичад из, хӀана аьлча вай лакха волча АллахӀ дий хьона Ӏарша тӀа ва аьлча, моттиг еннай вай АллахӀа яхар къамаьл ма дувций вай? Цига вац вай аьлча, масса метте ва ма яхий вай из? Махлукъатех хила веза из? Е кислород хила деза из, фу хила еза из, аьнна хаттараш дӀаденнад-кх царга наха. ХӀана аьлча наьха фитрат я лакха волча АллахӀа. «لا تبديل لخلق الله» яхаш аят да. Лакха волча АллахӀа Ӏочудилла долаш дола фитрат дий, то есть естество. Из хувцар дац цхьаннена. ХӀана аьлча цунна даӀват да цу фитрата. Лакха волча АллахӀ къоабалве, цаӀ ве из. Наьха фитрат кхайкаяьй-кх цу дийшача нахага. Мишта хул из аьнна? ЦӀена еш моттигашка хул АллахӀ. Цигача бусалба уж хӀама хьаала йиш йоацаш. Лакха волча АллахӀа ма йоахий ворхӀ моттигашка: «الرحمن على العرش استوى». Лакха волча АллахӀ Ӏарша тӀа ва. «بذاته». Ший мел долча хӀамал лакха ва из АллахӀ яхар да из. «ارتفع وعلا». Цудухьа аят да-кх хьадоагӀаш: «إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه». Лакха волча АллахӀага хьадода الكلم الطيب, дика долаш дола дош, саго даь долаш дола дуӀа да, наха юкъе баь болаш бола барт, безам, машар ба, саго йийша йолаш йола азкараш я, Къуръан да, дика мел долаш дола хӀама да-кх саго дӀаоалаш дола. Лакха волча АллахӀага хьалдода из, йоах, يصعد яхар из яхар да. «والعمل الصالح يرفعه». Салихь йолаш, цӀена йолаш Ӏамал лакха волча АллахӀа хьалайю, йоах, шийга, къоабалъе, дӀаэц яхар да из, АллахӀа хьалайю шийга. Фу яхар да хьалайю? Лакхе волчо мара аййой хьал Ӏамал? Айяц. А цар мутакаллимунаш, муджассима, муӀтазила. КӀалтӀадаьхад маӀанаш. ХӀана? Философствовать даьд цар, логика хьалхаяьккхай цар. Цудухьа تقديس العقل оал цох. تقديس العقل яхар фу яхар да? Шоай хьаькъал чӀоагӀа хет царна. Цхьаькха Ӏаламнаха оал: «يقدمون العقل على النقل». То есть шоай хьаькъал хьалхадоаккх цар китабали, суннатали. Китаба тӀа хьадоагӀаш дий, допустим, صفة اليد, лакха волча АллахӀа кулг хилар. А, йоах цар, кулг хила йиш, хац, шоаш хила йиш йолаш дац, йоах, лакха волча АллахӀ. Сага таро ва из тӀаккха. Кулг да аргдац вай. Низ ба аргда вай цох, йоах. والعياذ بالله. Лакха волча АллахӀа хьога, йоах, кулг да из. «كما يليق بجلاله», АллахӀа хила тоам болча тайпара. А из яхачо йоах, а кулг дац. НиӀмат да аргда вай из. بلا دليل, цхьаккха тайпа далил доацаш лакха волча АллахӀа аятех къамаьл деш болаш бола нах ба уж. والعياذ بالله, царех лорадолда вай. Цудухьа аят шортта да хьадаьхка цу хьакъехьа. «إن الله كان سميعا بصيرا» яхаш да. «وهو السميع البصير» аьларий вай? «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». Цунна цхьаккха хӀама тара дац лакха волча АллахӀа. Из хозаш вар ва, гуш вар ва. Лакха волча АллахӀ хиннав, «إنه كان». Лакха волча АллахӀ хиннав «سميعا بصيرا». Хозаш вар, гуш вар. Хьадар-садар санна дац цун гор. Лакха волча АллахӀа цхьа хӀама къайладац. Ше мел долаш дола хӀама зувш ва лакха волча АллахӀ, гуш ва. Вайна ховргдац из. Вай хьаькъалаш хьалоацаш хӀама дац из. Ше мел долаш дола хӀама бӀаргагор яхар. Вай ограниченно да. Даже укх маьждиге дагӀаш хӀама зувргдар вайна дӀа, деррига а. Хьона тӀехьа дар хӀама чу хов? Хой? Хьона бӀаргагуш дар мара. Из бӀаргагуш санна хьалоацаш дар мара хац хьона. ولله المثل الأعلى. Лакха волча АллахӀа доккха долаш дола масал да. Лакха долаш дола масал да. Вай тара дац, вай бӀаргаш тара дац, вай хазар тара дац лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀ цӀена ва шийца тоам мел боацача хӀамаех. Яхар да из. إنه حميد مجيد. إن ربي على كل شيء حفيظ. Боккъала са Даьла ше мел долча хӀаман тӀехьа доал деш ва, лорадеш из, низ кхоачаш из лораде. Иштта дуккха аяташ даьхкад, сая варгвоацаш, дийца варгвоацаш. Цудухьа вай хьакхийла масалаш малагӀаш да Къуръан чу лакха волча АллахӀа ший куцаш, ший цӀераш хьакхоллар дар децаре. Иштта Даьла Элчано, Даьлера салот-салам ший сахьихь долаш долча суннатагахьа хьабелгалдаьд лакха волча АллахӀа хоза цӀераш дуӀашкахьа йолаш хилар. ДуӀашкахьа тайп-тайпара, Даьла Элчано хьааьнна долаш долча хьадисашкахьа долаш да уж. Царех цаӀ да тахан Ӏуйранна-сайранна еш йола азкарашта юкъе вай оалаш долаш дола дуӀа. Аланза даргдоацаш дола дуӀа аьннад цхьаболча Ӏаламнаха. ХӀана аьлча имам Нававийс, رحمه الله تعالى, Аль-Азкар яхаш жай яздаьд. Имам Навави вайна ма харра, имам ШафиӀий мазхӀаба воккха Ӏаламсаг ва. من الرموز ала йиш йолаш. Цо хьоадаьд ер хьадис. Ӏуйранна-сайранна еш йола азкарашта юкъе я аьнна ер азкар, ер зикр. МалагӀа да из? بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم кхозза алар. Ӏуйранашкахьа, сайранашкахьа. Из дӀааьнна, из хуле лоравергва аьнна. Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, воча хӀамах лораваьхаргва из аьнна. Фу яхар да из? بسم الله, хьа цӀерца. То есть Даьла цӀерца яхар из. الذي, иштта йолаш цӀи я из, лакха волча АллахӀа цӀи, из яьккхачул тӀехьагӀа. لا يضر مع اسمه شيء. Цун цӀерца цхьа хӀама хьона, цхьан хӀамо хьона во дергдоацаш, зе дергдоацаш. Ӏа лакха волча АллахӀа цӀи яьккхачул тӀехьагӀа. То есть йизза йолаш лакха волча АллахӀа цӀераш я уж. Цу цӀерашца лоралу со яхар. АллахӀа цӀерашца, сий долча цӀерашца. في الأرض. Цхьанне хӀамо зе дергдац лаьттан букъа тӀа, из дуӀа дӀааьнначул тӀехьагӀа. ولا في السماء, сигаленашкахьа. Сигаленашкахьа, лаьтташкахьа саго зе дергдац хьона, цхьан хӀамо зе дергдац хьона. وهو السميع العليم. Из хозаш вар ва, ховш вар ва. Ӏилма дӀакхоачаш вар ше мел долча хӀаман тӀа. Иштта тахан вайна довзаш дуӀа да. Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, де аьнна вайга васкет даь. Джувайрия яхаш сесаг хиннай-кх, иман дилла болаш болча наьха нана я из, пайхамара сесаг я из. Цун Ӏомадаь дуӀа да из. МалагӀа да из? يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا مصرف القلوب ثبت قلبي على طاعتك, аьнна да цхьа риваят. Но ер да машхӀур дар, цӀихеза дар, гӀордаьннар. يا مقلب القلوب, дегаш кӀалтӀадоахаш вар, дегаш хувцаш вар. Шийна ловча тайпара лакха волча АллахӀа сага дог хувцаш волаш ва. ХӀана аьлча дукха нах ба тахан, тхо чӀоагӀа да тхо Ӏакъидатагахьа, чӀоагӀа дин да тха дар. Тхо мо дий иман долаш нах дац кхы а Даьла лаьтта. ДӀахо йихи мел бараш бусалба нах бац царга хаьттача, уж кераста ба. ХӀана аьлча بقايا من الخوارج оал царех. Такфир тӀадехкаш ба уж наха. بلا علم. بلا دليل. Цхьаккха тайпа Ӏилма доацаш нахах. Е дӀаоттадаь хьужжат йоацаш, е далил доацаш. Уж нах бий, шоаш дӀадохьал доацаш дола хӀама ма дий цар, хьайий цар. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ва дегаш кӀалтӀадоахаш вар, са дог соцаде Ӏа хьай дина тӀа. Хьай цаӀ вара тӀа, хьай нийсача Ӏакъидата тӀа. Аз нийса из дин леладергдолаш. ХӀана аьлча, из дог мишта да аьлча, тахан иштта дий из, нийса хӀама хьадувцаш. Кхоана из хувцаш фактораш хьайоагӀа цига шортта. Из ахча хила йиш я, саг Ӏехавеш дола, кхалсаг хила йиш я, шубухӀаташ хила йиш я, лжепроповедникаш бий цар чутувсаш йолаш. Тахан дукха ба нахага харца долаш дола Ӏакъидат дӀадувцаш нах. ШубухӀаташ дӀаювцаш нахага, нах Ӏехабеш. ХӀана аьлча, из тоаба йиш йолаш болаш ба, из тоаба йохар кхераш. Саг из мишта ва аьлча, лакха волча АллахӀа устроен ва из, саг Ӏомалуш ва из. МоллагӀа волаш ва саг. ХӀара Даьла денна новый хӀама Ӏомаду цу саго. Иштта развиваться деш хьакхелла ва из саг. Массахана في الضلال хилац из саг. Массахана в заблуждении хилац из, тувлавенна хилац из саг. ЦӀа тоавале тоалу из саг. Лакха волча АллахӀа дог хьадийллар ва из, къахетам баьр ва из, дог ший нийсача наькъа тӀа оттадаьр ва из лакха волча АллахӀа. Дог хийца ца хийцар ва из, кӀалт ца даьккхар ва из. Цудухьа ер дуӀа деш хила веза иман дилла волаш вола саг ший дог лакха волча АллахӀа ший дина тӀа соцадергдолаш. ХӀана аьлча عدم الثبات في الدين яхаш понятие я динагахь. Дина тӀа из дог ца сацар да из сага. ХӀана аьлча сага, дий хьона, дӀаволалуча хана цӀена ихлас долаш дӀаволалу саг, Хьирс йолаш дӀаволалу саг, хьирс яхар настырно волаш. Геттара чӀоагӀа къахьегаш, усердие йолаш цунга. Амма бакъда дог постоянно иштта латтац. Сенна? Иман хьалъайлаш да, вайна ма харра, иман лохлаш да. Хьа цхьан хьал тӀа мича хул сага иман? Саг Ӏехалаш ма вий из. Хувцалуш ва из сиха. Къинош Ӏолохду иман, Ӏолох ма денге хьай хувца атта ва из. Тем более вайна ма харра иблис дагӀаш да ший болх хьабеш. БӀарг цӀазам тохача юкъа салоӀаш доацаш. ТӀаккха Ӏаламнаха уж, из лакха волча АллахӀа цӀераш, хоза йолча цӀераш, кхаь даькъа тӀанийсвеш я аьнна, йикъа я уж, кхаь даькъа тӀанийсвеш я аьнна. То есть тӀанийсвеш. Хьалхара дакъа да из тӀанийсвеш долаш да аз-зат, лакха волча АллахӀа сущность я цун. ТӀанийсвеш цӀи я, допустим, Ар-Рахьман аьлча, къахетаме вар лакха волча АллахӀ ва. Или Аль-Халикъ, хьакхоллаш вар АллахӀ ва. АллахӀ мара мича ва хьакхоллаш вар? Укх лаьттан букъ тӀа е адам, е жин дац хӀама хьакхолларгдолаш. Значит, АллахӀа я из цӀи. То есть, сифатуль-фиӀл оал цох, лакха волча АллахӀаца я из. Иштта да Ас-СамиӀ хилар, сифатуз-зат да из. Аль-Ӏалим, Ӏилма долаш хилар. АллахӀаца хиланза даргдоацаш дола сифат да из. То есть цох сифатуз-зат оал. Сущность я из лакха волча АллахӀа, цунца долаш дола сифат да из, куц да из. ЦаӀ иштта да. ШоллагӀдар тӀанийсвеш да из дакъа, шоллагӀдар. Лакха волча АллахӀа сифаташ дий, цӀераш, то есть. Цох сифаташ хьадоалаш хилар, куцаш хьадоалаш я уж. Допустим, Ар-Рахьман яхе, Ар-Рахьим яхе. Суратуль-Фатихьа доагӀаций, Ар-Рахьман Ар-Рахьим. Къахетаме, гешт деш вар. Къахетаме аьлча, къахетам болаш вар ва лакха волча АллахӀ уже. Значит, из къахетам соцабе беза лакха волча АллахӀа, яхар да из. Гешт деш ва лакха волча АллахӀ, из гешт дар долаш вар соцаде деза АллахӀа. Хозаш ва лакха волча АллахӀ, из хазар долаш ва из яхар да из, всё, соцадеш да из. Хозаш ва яхаш лакха волча АллахӀа хьаяхаш хилча. Хозаш ва Ӏа аьлча, хазар дац цунна аьлча, харцахьа хургда ма дий. ولله المثل الأعلى, лакха волча АллахӀа лакха долаш дола масал да. Вай тара дац из адамий хазара. КхоалагӀдар да, цох хьадоалаш дола сифат, цунгахь илтизам йолаш, хиланза даргдоацаш. То есть, Аль-Хьаят, лакха волча АллахӀ даим цӀена дийна вар ва. Аль-Къайюм, наьха хьашташка отташ вар ва, даим цӀена. То есть, хиланза даргдоацаш дар да из АллахӀаца. Саг цӀа хьахулаш ва, массахана дийна хулаш вац, кхалхаш ва, веций? Наьха хьашташка этта латталац даим цӀена саг, хӀана аьлча ший ва из хьашт долаш. Лакха волча АллахӀ цӀена ва цу хьашташта. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀ, тхьовра ма аллара тара, الله الصمد, цхьаккха хӀамага хьашт вац АллахӀ. Яхар да из. Лоаца аьлча. Цудухьа масал доаладеш вай хилча, допустим, хьадоаладу-кх вай АллахӀ яхаш цӀи. Цунах хьахотт: بسم الله, со дӀаволалу Ӏа, йоах Ӏа, лакха волча АллахӀа цӀерца, الرحمن, къахетаме волча, الرحيم, гешт деш волча. بسم الله الرحمن الرحيم оалий вай? Цига из الرحمن الرحيم яхаш ши куц да. Из лакха волча АллахӀа зати сущность, из АллахӀ хилар, цунца долаш дола куцаш да уж. Ар-Рахьман из хилар, къахетаме хилар из АллахӀ. То есть цунгахь долаш да, цун сущностегахь долаш да из къахетам хилар уже. Из соцадеш хила деза вай. Иштта цунах хьадоалаш сифат да, атрибут я, эрсий Ӏаьдала аьлча, цу цӀерах хьадоалаш. Из малагӀа я? Ар-Рахьма. Вай Ар-Рахьман цӀи я аьнна. Ар-Рахьман, къахетам беш вар. Цунах хьадоалаш дола куц Ар-Рахьма. Къахетам ба бийца, къахетам болаш вар лакха волча АллахӀ. Иштта да дӀахо мел йолча цӀераш вай хьаяьчул тӀехьагӀа. ДӀахо мел йолча цӀераш, допустим, лакха волча АллахӀагахь хиланза йоацача цӀераш аьлар вай тхьовра, Аль-Хьаят, из дийна волаш хилар да. Масса даим цӀена дийна хургволаш хилар лакха волча АллахӀ. Саг, тхьовра ма аллара тара, хьакхоллаш ва лакха волча АллахӀа. ЗӀамига ва из, хьалакх ва из, вахаш ва из, цхьа определённый промежуток времени Дала ший наьзе хайоаккх цо укх дунен тӀа. Цул тӀехьагӀа Дала аьннача хана кхалхаш ва из. А лакха волча АллахӀ даим цӀена хулаш ва. Хиланза даргдоацаш дола куц да из АллахӀагахь. Иштта да Аль-Къудра, низ болаш хилар лакха волча АллахӀ, ше мел долча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш хилар. وهو على كل شيء قدير. Ше мел долча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш ва лакха волча АллахӀ. Иштта лоаца аьлча уж сифаташ да. ИншааллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача урока дӀахо белгалъергья вай тема. والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.